Pemirsa, Wakil Gubernur Bali I Nyoman Giri Prasta bersama Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa menghadiri karya ngenteg linggih tawur walik sumpah dan pedudusan agung menawa ratna di Pura Desa lan Bale Agung, Desa Adat Kutuh, Jumat 5 September 2025. Selain melaksanakan persembahyangan dan memberikan dharma wacana, Wagub dan Bupati juga menyerahkan bantuan dana untuk mendukung kelancaran karya. Hadir pula dalam kesempatan ini Wakil DPRD Provinsi Bali Wayan Disel Astawa, anggota DPRD Badung Made Sumerta dan Camat Kuta Selatan Made Tommy Martana Putra, perwakilan MDA dan PHDI, serta para bendesa dan lurah se-Kecamatan Kuta Selatan. Bendesa Adat Kutuh Jero Nyoman Mesir menyampaikan apresiasi atas kehadiran Wagub dan Bupati Badung. Ia menegaskan pembangunan pura desa bisa terlaksana berkat bantuan Pemkab Badung saat kepemimpinan Giri Prasta dengan anggaran lebih dari 9 miliar rupiah. Ini bukti komitmen beliau terhadap pembangunan adat dan budaya yang tidak pernah luntur. Jero Nyoman Mesir juga melaporkan rangkaian karya sudah berjalan, di antaranya Tawur Walik Sumpah dan Mapepada Walungan. Upacara melasti dijadwalkan Sabtu 6 September 2025, sedangkan puncak karya akan berlangsung Senin 8 September 2025. Adapun seluruh biaya upacara dilakukan secara swadaya oleh masyarakat dan desa adat. Inggih ri paridaduan titiang niki kapertama ring wewangunan. Ngéngsér genah niki dumun 2 miliar nika. Pun kénten wénten pasuécan ring Kabupatén Badung antuk kari Pak Wakil Gubernur nyeneng dados Bupati, dados wénten jinah 9 miliar 945 juta. Nika. Nika wewangunan telas sami nika. Mangkin napi mawinan tiang mangda Ida polih lunga. Ini saksinya. Bupati Badung Wayan Adi Arnawa dalam sambutannya berharap karya besar ini berjalan lancar. Ia mengapresiasi semangat krama Desa Kutuh dalam melaksanakan yadnya sebagai wujud bakti kepada Ida Betara. Arnawa juga menekankan pentingnya menjaga keharmonisan hidup berdasarkan konsep Tri Hita Karana. Di tengah situasi nasional yang diwarnai demonstrasi, Arnawa menyampaikan terima kasih kepada para pecalang dan krama Badung yang menjaga keamanan wilayah, termasuk mengawal Puspem Badung. Titiang taler ring penjelasan becik puniki ngaturang parama suksema majeng ring krama sareng sami riantukan sampun prasida ngamargiang upacara ngenteg linggih kadi asapuniki. Dumadak-dumadik malarapan pamargin upacara ngenteg linggih puniki, iraga sareng sami, pamekas iraga ring jagat Badung, ring jagat Bali, sapisan ring jagat Nusantara puniki, mangda setata ngamolihang karahajengan lan karahayan. Sementara itu, Wagub Giri Prasta mengingatkan masyarakat Kutuh akan perjalanan desa yang dulunya bersatu dengan Desa Ungasan, namun kini sudah mampu berdikari. Ia juga mengenang prestasi Desa Kutuh yang pernah meraih juara lomba desa tingkat nasional. Giri Prasta berharap prestasi ini dipertahankan dan komitmen berdiri di atas kaki sendiri terus dilanjutkan, agar pembangunan bisa diwariskan ke anak cucu. Ida Hyang Widhi Wasa sané maraga ring pura désa puniki, ring Kahyangan Tiga Duwé, ring para dadia duwé puniki lan mrajan duwé puniki sampun masikian enteg linggih. Raris Ida Dané ring krama, pinaka krama ring Kutuh puniki, mangda Ida Dané tunas titiang masikian. Sida, sidaning don sapaneka taler nemu sané kabaos labda karya. Raris krama sareng sami puniki mangda prasida sagilik, saguluk, saluung-luung, lan sabayantaka. Nyujur punapi krama Désa Adat Kutuh puniki mangda gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Terkait harapan Bendesa Adat mengenai penataan Pura Dang Kahyangan Gunung Payung, Giri Prasta optimistis Bupati Badung akan memberikan perhatian. Wagub juga mengajak seluruh krama untuk senantiasa menjaga persatuan sehingga pembangunan yang dilaksanakan bisa berjalan dengan baik. Humas Desa Kutuh melaporkan.